Маҥан биэттэн мачаах бараластын кэрэ биэттэн кэристиир ойуулах кэриэн иһит кэккэлэстин күүрэн биэттэн көмүстээх көрүгэ иһит күрэйдиин сарыгыл биэттэн салбырҕастаах саар Кыыс сабыйтастын сиэр биэттэн силбиргэстэр сири иһит сиэттистиин хара биэттэн хаҥырҕастан хамнанар иһит ханыыластын тураҕас биэттэн томторҕолу ойуулар тоҕус гаҕас тутуоластын чоҕур биэттэн чорок иһит чоҕустуун тоҕус үрэх киһитигин томточчу тоторуом маҥан биэттэн мачах иһит бараластын бараластын. Соргу дугуй! Сахалыы төрүт ырыа уонна аныгылыы электроннай музыка. Кистэл буолбатах, кэлиҥҥи кэмҥэ Саха сиригэр эрэ буолбакка, аан дойду үрдүнэн арҕааҥҥы истиили батыһыы баар суол. Ол бииринэн эмиэ үчүгэй, тоҕо диэтэххэ, бу сайдыы биир сырдык бэлиэтэ буоллаҕа. Онтон арай бу аныгылыы тэтимнээх музыкаҕа сахалыы төрүт ырыаны холбоон кэбистэххэ, хайдах буолуой? Күндү көрөөччүлэр, эһиэхэ анаан бүгүҥҥү уонна биэрии музыкальнай таһаарыытыгар ону уун-утары уунуохпут. Эһиэхэ анаан бииртэн биир чаҕылхай ыалдьыттары мустубут. Биһиги саҕалаатыбыт! Күндү көрөөччүлэр! Болҕойуу, тохтобул. Мин Алроса компания 2009 сыллаахтан үлэлиибин. Слесарь по ремонту горношахтного оборудования үлэлии киирбитим. Мастердаабытым, ведущий инженердаабытым, оннук үлэлээммин билин начальник управления үлэлиитим. Хаама еще диэн онно миэхэ достойная зарплата, уверенность в будущем уонна надежность. Хаха уолтара Алроса кэлэн үлэлээн, онно эһиги достойно хамнаһы көрсүөххүт, достойно үлэни көрсүөххүт, Алроса үлэһиттэригэр көмөлөһөр. Алроса саха хампаанньата. Say with me, Үйэлээх үгэс эрэллээх доҕор Кыым хаһыат уонна уруу ювелирнай фирма. Үгэс умнуллубат, ситим быстыбат. Үһү биирдэ сурутуоҥ, уруу хампаанньа бастыҥ маастардар оҥорбут 150 тыһыынчалаах илин кэбиһэрдэрин бэлэх тутуоҥ. Сибиэһэй салгыҥҥа олорор үчүгэй үрдээх буоллаҕа дии. Киэҥэ-куоҥа, сырдыга, бэйэбэр гаражтаах буолабын уонна дьоллоох дьиэ кэргэним. Оо, быһаарыннын да? Тут строй. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Түгөл үмүт үтүө киһинэн буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо Саха телевизиятигэр уонна биэрии музыкальнай таһаарыыта уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп бүгүҥҥү киэһээҕэ эһигини кытта көрсүбүппүттэн олуһун дьон дьоллонон олоробун уонна оттон сахалыы аныгылыы тэтимнээх музыка бука барыбытыгар даҕаны ураты чугас буоллаҕа. Онтон бу реклама иннинэ биһиги олус үчүгэй ырыаны истэн аастыбыт. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт Надежда Варламова Надикан ытыс тыһына ситигэр билэхтиэххэ. Үтүө киһиннэн эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, бу олус ураты ырыаны истэн аастыбыт. Онтон аныгылыы электронный музыканы кытта холбообутуҥ олус диэн минньигэстик иһилиннэ диэн этиэхпин баҕарабын. Бу ырыа ааптара Кустуй Мария буолар дии бу Дьааҥы эҥэр олус диэн Үһэ Дьааҥы норуот ырыаһыта Мария Николаевна Слепцова Кустуй Мария уонна бу ырыаны мен хайда булбутум диэн Кыым хаһыакка статья таххыбыта былырыын ый ыйга бу Евдокия Павловна Слепцова хомус түмэлиһин үлэһитэ Үөһээ Дьааҥы ырыаларын дьылҕалара диэн материал таххыбыта олус үчүгэй диэн онно былыргы былыргы дэгэрэн ньымаларынан холобура таҥалай, хоҥсу, мурун ырыалара хабарҕа ырыата текстара баар этилэр. Ону мин көрөммүн дьэ интэриэһиргээбитим уонна бэйэм репертуар барылыам этэ диэммин Евдокия Павловна бара сылдьыбытым. Уонна кини миэхэ полевой материалларын иһитиннэрбитэ. Онон Марина Христофоровна бу кини Кустуй Маарыйа сиэнэ. Оны биһи бары билэр ырыаһыппыт Лэгэнтэй ийэтэ буолар. Ону киниттэн сүбэ-ама ылан, оны өссө музыковедтары кытта кэпсэтэн, Варвара Дьяконованы кытта, уонна бу бэйэм фольклор салаатыгар үлэлиибин Дьокуускайдааҕы музыкальный колледжка, уонна бу бу курдук бу холобура бу эдэр ыччакка тарҕатар тарҕаннын диэн бу дьоҥҥо күннээҕи олохторугар хайдах эрэ бу эти тэтимнээхтик киирдиҥ диэн хайдах эрэ бу бэйэм холобура соҕотох эт куоласпынан ыллааччыбын онто тыыннаах доҕуһуолу кытта но ону тэҥэ бу аныгы хайысханан эмиэ бу Александр Константинов Аямат көмөтүнэн уонна Виктор Корякин кырыымпаҕа доҕуһуолунан бу ырыа хитэн таҕыста. Дьон төһө сэргээтэ? Эргииллэр, эргииллэр. Онно бу холобура миэхэ вокалга көмөлөспүт Артур Семенов тоҥ саха, оны биһи куруук ити истэрбитин диэн дьоннор сөбүлээбиттэр. Онно видеоклип сэрэхтэнээри турар. Онно буоллаҕына бу аан дойду площадкаларыгар эмиэ тахсыбыта. Россия музыкальнай платформалар барытыгар бу ырыа баар. Бэҕэһээ Тэтим радиоҕа эмиэ сэргэх баайдык маннык премьерата ааспыта үрэхтэниитэ. Дьоннор сөбүлүүллэр. Отон отон этиэхпин баҕарам маннык Мария Николаевна бэйэтэ кини атыннык хайыр этэ. Кини кини була долета диэн этэ. Отон миэнэ була диэн буолар. Бу кыратык мин арый да уларытан мын таһаардым гынан баран уопсай бу халыыба тыллара барыта Мария Николаевна кэннэрэ. Вот, онно былыргылык ньыманы холоро бу биһи бука бары үөрэтиэххэйиҥ, эргиэххэйиҥ диэн ыҥырабын. Ыҥырыы курдук буолар булаа дии. Аха. Надежда махтал, дьэ оттон өссө даҕаны маннык курдук хабааннаах ырыалары эйигиттэн күүтэбит. Күндү көрөөччүлэр онтон эдэр ыччат эмиэ бу саха төрүт үгэстэрин, фольклорун тута сылдьарыттан биһиги сүргэбит көтөҕүллэр. Оннуттан бу уолаттар бастыҥ холобур буолаллар диэтэхпинэ, бука диэн алҕаһаабатым буолуо. Көрсүҥ Далан Туприн уонна Спиридон Иванов. Ытыс тайананыбыт. Дьэ көрүҥ эрэ хайдахтаах курдук ыччаттар биһиэхэ үүнэн-сайдан Сахабыт сирин аатырда сылдьаллары эҕэрдэ уолаттар чээлэ күөхэ үктэмиппитинэн эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Дьоттон бу уолаттар бэрт соторутааҕыта Пермь куораттан кэллилэр уонна онно Россиятааҕы студенческай весна диэн күрэскэ олус диэн ситиһиилэнэн кэллилэр. Ол курдук Саха сирэ онно гран-при буолла. Ытыс тайананыахха уонна бу уолаттар онно улахан кылааты киллэрбиттэрэ диэн бэлиэтиэх тустаахпыт уонна аан бастакытын бу историяҕа Саха сирэ гран-при буолла дии. Дьэ, өссө төгүл кыайыыгытын эҕэрдэ уолаттар оннуттан бу туһунан кыратык сиһилии сырдата түһүҥ эрэ хайдах этэй Пермь куоракка бу студ весна? Тан мин тан этиэм этэ бастан туран махталбын тиэрдэбин. КЦ директорыгар Алексей Анатольевичка уонна ректорбытыгар туох Пермь куоракка улаана кылгас эттэххинэ ынырык барыта яркай, красочнай, жестко үчүгэйдик тэрийбиттэр этэ. Аны улаана биһиги тан бэлэмнээх буоламмыт хата бастаатыбыт диэхпинэ. Саамай дьэ Россия бары университеттарыттан ыччаттар түмүстэхтэрэ дии. Үс аҥаар тыһыынча кыттааччы баар. Дьэ оннуттан ити ситимҥэ даҕаны көрдөххө олох үрдүк таһымҥа ааспыта көстөр. Онтон эһиги бэйэҕит музыкаҕытын онно иһитиннэрэн тураҕыт дьэ. Хайдах ылыналлар эбитий дьоннор? Онтон биһиги бэйэбит айбыт музыка буолар булла дьэ бу. Ону хин биир хайаатахха буллаҕына дьон хин биир хомуһу истэннэр хин биир хомус диэн туох буллаа дьэ. Аныгыны кытары холбоон соһуйаллар дьоннор. Үчүгэй баай диэннэр ону холобура манна даже бэйэбит дьоммут олох махтаныахпын баҕарабын сыаналаабыттарыгар Ник Поло дьэ санаабатахпыт холобура аха боростой баайтык мустубуппут башы былааны да мустубуппут дьигинэ бу дьигинэ үһүөбүт биһи биир аны гитарист ол бар аны онну куттан мустаммыт ырыаҥ тугар оҥорон таһардахпыт дии биһи музыкабытын холобура модаҕа ин туттааччылар ин туттан ылбыттара кыргыттар хаампыттара дии эһиги музыкаҕытынан дьэ кырдьык олус кэрэхсэбиллээх этэ уонна бу хеп билигин эн Бу манна тураҥҥын оонньоотуҥ дии. Дьэ туох баар бу мантыкаҥ барыта эпиккэ диэри били эрдэ записьтаммыт иин буолбатах буоллаҕа дьэ олох били хип билигин оонньуур буоллааҥ дьэ ону арый били уларытан иин биэриэххин сөп ту хайда били хайдах били турукка киирбиккиттэн Уларытан биэриэхпин сөп, но туох диэн баар били. Толору импровизация диэн баар, ортонон диэн баар, оннотон вообще маннык хайы хайы хайыахха да сөп. Ырыа тылларыгар, например, атын тыллары лаабаккын. Була билин сопровождениенан билүүрдүтүнэн аннытынан анньан бердим. Основной басовая линия диэн баар били ударныйдары деген. Аны уонна бэлитиэх тустаахпыт эн бэйэҥ хомус оҥороҕун дии. Бэйэҥ уус буолаҕын. Дьэ. Уонна өссө даҕаны маннык курдук элбэх музыканы эһигиттэн күүтэбит, өссө даҕаны эһиги айар үлэҕит иннитигэр, онон дьэ улаттарга өссө төгүл ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ. Күнү көрөөччүлэр кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ! Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Мин Алроса компанияҕа 2009 сыллаахтан үлэлиибин. Слесарь по ремонту горношахтного оборудования үлэлии киирбитим. Мастердаабытым, ведущий инженердаабытым, оннук үлэлээммин билин начальник управления үлэлиитим. Хаама еще диэн онно миэхэ достойная зарплата, уверенность в будущем уонна надежность. Хаха уолтара Алроса кэлэн үлэлээн Онно эһиги достойно хамнаһы көрсүөххүт, достойно үлэни көрсүөххүт. Алроса үлэһиттэригэр көмөлөһөр. Алроса саха хампаанньата. Say with me, Үйэлээх үгэс эрэллээх доҕор Кыым хаһыат уонна уруу ювелирнай фирма. Үгэс умнуллубат, ситим быстыбат. Үһү биирдэ сурутуоҥ, уруу хампаанньа бастыҥ маастардара оҥорбут 150 тыһыынчалаах илин кэбиһэрдэрин бэлэх тутуоҥ. Сибиэһэй салгыҥҥа олорор үчүгэй үрдээх буоллаҕа дии. Киэҥэ-куоҥа, сырдыга, бэйэбэр гаражтаах буолабын уонна дьоллоох дьиэ кэргэним. Оо, быһаарыннын да? Тут строй. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Валентина Романова Чыскыырай уонна Айтал Алексеев Уран кэм кэллэ диэн ааттаах биһиэхэ ырыаны билэхтээтилэр. Дьэ, күндү ыалдьыттарбыт, сүтүгүлэһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Оттон Валентина эн бу тоҕус сыллартан саҕалаан бу саха төрүт ырыатын тойугун тута сылдьар уонна аан дойду үрдүнэн билиһиннэрэ сылдьар биир киэн туттар киһибит буолаҕын. Уоннаттан элбэх киһи эн үлэҕин-хамнаскын сэргиир, айар үлэҕин интириэһиргиир. Оннуттан эн олус элбэх судаарыстыбаларга сырыттыҥ, аан дойдуну биир гына кэрийдиҥ. Оннуттан атын омуктар саха төрүт ырыатын төһө сэҥээрэллэр эбитий? Сэҥээрэн буоллаа дии. Той уонна ырыаһыт хайдах толороочу тахсан, хайдах туруктаах ыллыырыттан. Кырдьыгы этиэхтээх. Кырдьыксыт буоллаҕына атын да дойду киһитэ өйдүүр. Сыанаҕа таҕыстын да хаһан да албыннаабаккын. Албынныырын батта көстөр. Онон булана эн сыанаҕа тахсаҥҥын толору олоруохтааххын уонна кырдьыга этиэхтээххин, сөпкө тыыныахтааххын. Оччоҕуна тиийэр. Эн истиилгин удаҕаны кытта тэҥнииллэр дьэ. Ити төһө оруннааҕый бэйэҥ инньэ туоханалааххыный? Онтон хайысхам оттон миин баар удаҕан удаҕан курдук эмиэ сорох үксүлэр ылыналлар. Ол гынан баран биһи айар куттаах ырыаһыттар, музыканнар да эмиэ биһи би энергетиканы үлэлиибит, дорҕоон күүһүн кытары. Аны дорҕоон экологиятын кытта үлэлиибит. Ол иһин буолна кинилэр көрдөхтөрүнэ оо дьиҥнээх күүстээх киһи диэн көрөллөр. Ону бу биһи буолна дорҕооммутун сөпкө туттан, сөпкө таһаардахпытына дьоҥҥо тиийэр. Онно кини ылынар уонна уу күүстээх даҕаны толорооччу диэн көрөр. Ону итэҕэйэр удаҕан быһылаах, ойуун быһылаах диэн. Музыканы Киһи этэ тардар холуурум ырыаны иһиттэххэ дьи. Онтон бу Айтал Чыскырай кытта хаһааҥҥыттан үлэлээтигит баһыл сети туһунан кэпсээрэ. Так, ну мы с Валентиной уже несколько раз работали. Сейчас вот новый проект сделали. То есть Уран Вон Чыскыры совместный. Там мы вот пишем новые треки, новые песни. Сегодня, кстати, специально для вашего шоу мы презентовали трек Кэм кэллэ первый. Ага. И вот второй будет, слышите импровизацию нашу. А вот. И помимо этого еще несколько треков будет, и мы также будем выступать. Новый альбом. Хас даҕаны биһиги эмиэ кэнсиэрдээн турабыт. Турардаахпыт ол курдук эмиэ түүҥҥү үс чааһы быһа оонньообуппут. Дуо? Үс чаас кэриҥэ, аха. Хайдах эти Этнотехно диэн хайысханан. Ол мен буоламны тоҕо мен импровизатормын дии араас музыканнар кытары тэҥҥэ сылдьабын сөбүлүүбүн. Ону очону бана киһи хайдар, киһи көрөрө кэҥээн киирэн барар, тыынара атыннык тыынан киирэн барар. Ол кутук мин эмиэ 2000 чэ 10 сыл хаҕана Нью-Йорка бараммын электронщиктары кытары, электронный музыканнары кытары эмиэ импровизациялаан турардаахпын уличный фестивальга. Ону буолан мин буолана чабырҕааҕы хип-хопка, рэпкэ киллэрбитим. Ону буолана ити тоҕуһун тоҕуһун аҕас сэттэ сыллаахха уже битбокс ыллыыр этим. Дьиэ. Аха, ону оччолорго ол Да, ону ону мен олохтону билбэт буолум. Кэлин өйдөөн бу ырытан көрдөхпүнэ күчү онто хаалаабыт эбиппин. Били кэми өтө көрөр. Аа, эрдэттэн аха. Ону холобура аамыстан этнороктан хагалаапа этноджазка кэлэн баны аны билим баны куйаар ырыата. Куйаар ырыата ханна бары киллэриэххэ, ханна бары холбуохха сөп. Ото куйаар диэн, куйаар хитимэ. Аха, ону буолана бу электронный музыкаҕа миэхэ бу эдэр ыччат уонна бу бу сөпкө туһанан ыллыахтаах. Очень хорошо ложится музыка на музыку. Да. Поэтому... Сөпкө сөпкө туһанан атын сырдык ыраас энергияны ыыттаҕына музыка киэркэйэр буолла дии. Оннук буолла. Дьон даҕаны ырааһар. От ити музыка дорҕоон диэн тиэмэҕэ кирбиччэ, холобура Уран диэн ааттанан эн олус диэн таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаҕын, олус элбэх музыканнары да кытта, ырыаһыттары да кытта үлэлиигин. Онуттан билигин ыччат дьон уонна аан дойду үрдүнэн хайдах дорҕооннору ситимнээн истэллэрин сөбүлүүрүй дьоннор. Холобура, билигин аан дойду таһымыгар тахсар дорҕоону биһиги Сахабыт сириттэн таһаарыахха сөптө. Вообще, это вопрос интересный, потому что вы, в принципе, можете почти из любых звуков или вообще из чего угодно сделать музыку, да, но ну, в разных культурах, да, то есть вы там можете взять флейту или вы можете что-то записать. или сэмпл, да, из чего-то. Мы не раз так пробовали и тоже делаем. Мы много раз используем в своих вот треках, в своих композициях разные звуки. И эти звуки, они тоже записаны разнообразным путем. Где-то мы там съездили в стойбище, там оленеводческое записали этих оленей, там еще куда-то. Но в данном случае в нашей культуре, конечно, мы используем и наши инструменты, и хомус, и кырыымпа, да, и какие-то звуки, которые может издать только Валентина. Уникальный. Ага, уникальный. И поэтому это очень интересует людей. Когда они слышат, да, вот мы когда выступаем в разных городах, они слышат именно использование какого-то саунд-дизайна, новых звуков, которые они доселе не слышали. И для них это очень интересно и свежо. И вот учитывая это, вы можете создать какой-то новый трек. Вот то, о чем как раз я говорил, что можно сделать что-то хитовое, как раз и скомбинируя эти звуки. Ото киэҥ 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 далаһа таһара сөп буолтахта. Биһи ырыабын. Биһи буона туох буоланы кэҥэтэн иһэр буолахпыт диэ. Омук буона тугунан биллэрэ ырыатынан тойугунан. Култууратынан буллаҕа. Ырыат фольклорунан. Оны биһи буона олох биһи аҕыйахпыт диэ. Ол кунаман биһи күүстээхпит ээ. Оны мен ханаабар бу биһиги тутан кэлбит биһи бүгүлэбит биһиэхэ кутан ыыппыт да туттаран ыыппыт ырыабытын тойукпутун харыстыахтаахпыт уну популяризациялыахтаахпыт мэһэйдэһи оҕуохтаах. Билигин эстрадабыт тайгэтэ ыыра кэҥээн, хаҥа ааттар тахсаннар олус диэн балысханнык сайдан эрэбит диэн, сайдыы суолугар туруннубут диэн дорҕоонноохтук этиэххэ сөп буолла быһылаах. Оннуттан биһиэхэ көрөрбүт курдук манна билиҥҥи кэммит сулустара кэлэн олороллор. Оннуттан омуктуу наһаа үчүгэй тыл бар дии, импровизация диэн. Мэниктээн, көрүлээн, сахалыы төрүт ырыаны, аныгы дорҕооннору, билиҥҥи ырыаһыттары бартын холбооммут тугу эрэ ситимнээммит көрөөччүлэргэ бэлэхтиэххэ саҥаны. Дьэ, дьэ оҕолор. Дьэ, оҕолор, баһаалыста. Сүүрэр атахтаах көөнньөр хааннаах, иннэн сирэйдээх тэбэр сүрэхтээх. Дьик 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 тини. Дьик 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 тини. Кэпсир кэрчик тэрбиэн. Кэпсир кэрчик тэрбиэн. Үйэ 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 үйэ. Астык. Астык доҕоттор. Олох астык. Астык. Дьэ кырдьык, күндү көрөөччүлэр, биһиги телевизиябит историятыгар бастакытын маннык буолла диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Араас таһымнаах, араас көлүөнэ музыканнар, ырыаһыттар бары түмсэннэр, эрдэ бэйэ-бэйэлэрин кытта хаһан даҕаны сибээстэспэккэ, репетициялаабакка, эһиги иннигитигэр сабыс-саҥа айымньыны бэлэхтээтилэр. Дьэ бу айымньыны уун утары көрөн олороҥҥут күөх экраныҥы эһиги көрдүгүт. Онон өссө төгүл биһиги музыканнарбытыгар уонна оркестрбытыгар бэлэхтиибит. Дьэ, биһиэхэ көрөрбүт курдук Владимир Дормидонтов, Киджа ыалдьыттыыллар. Сотору кэминэн кинилэри кытта эмиэ кэпсэтиэхпит. Онтон күндү көрөөччүлэр, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Көтүтүмэҥ! Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Ключи от квартиры в студию. Квартиры студии на улице Воинской. Отметьте новоселье уже сейчас. Дом сдан. Застройщик СПЗ ДСК-1. Центр недвижимости «Приоритет» дарит билет в Дубай. 9 и 10 июня в конференц-зале «Азимут» мы проводим презентацию недвижимости ОАЭ. К вам прилетят эксперты с самыми горячими предложениями. Покупателям в дни ярмарки мы дарим авиабилет до Дубая. С компанией «Приоритет» Дубай не мечта, а реальность. Унты здесь маҕаһыын самаан сайын кэлбитинэн эҕэрдэлиир уонна 2023 сыллаах саҥа коллекция кэлбитин биллэрэр. Чэпчэтиилэр, акциялар куруук бааллар бастакы уон атыылаһааччыга бэлэх уунабыт. Эһигини Рыдзинскай уулусса аатынан сүүрбэ түөрт дроп алта дьиэтигэр күүтэбит. Билсэр нүөмэргит Тёрдонүүс сүүрбэ 12. Восстановительное лечение, физиотерапия, мануальная, иглорефлексотерапия, психотерапия, массаж, курсовые программы, здоровая спина, мини-отпуск, коррекция фигуры в медицинском спа-центре Канти. Надо ближе к центру. У нас весь город центр. Инвестировать надо в то, что вырастет в цене. Тихо! Дом комфорт класса, сад и школа рядом, цена отличная. Вкладывать надо перспективная. Век живи, век учись. Решено, Элге. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Соргудугуй күндү көрөөччүлэр, өссө эһигини үөрэ-көтө биһиги устуудьабытыттан көрсөбүт, быһа бииргэ үлэлии турабыт уонна биэри музыкальнай таһаарыыта эһиэхэ уонна дохсун ытыс тыаһа эмиэ эһиэхэ анаан күндү көрөөччүлэр. Онтон биһиэхэ билиҥҥи кэм биир саамай элбэхтэ ааттанар аата Владимир Дормидонтов буолар. Кини бу социальнай ситимнэргэ араас бу телевидениеҕа да буоллун, радиоҕа даҕаны элбэхтэ кини аатын-суолун эһиги истэн көрөн билэҕит. Онон бүгүн биһиэхэ ыҥырыыбыт ылынан Володя кэллэ. Үтүө киһиннэн. Үтүө киһиннэн. Үтүө киһиннэн. Настроение наһаа үчүгэй. Көрөммүн, доҕотторбун көрөммүн, музыканнары көрсөммүн наһаа үөрдүм. Биир идэлээхтэрбин көрсөн, үөрэн-көтөн, долгуйан бу оттон быһа эфиргэ Саха сирин үрдүнэн тахсан, оттон долгуйан, үөрэн аҕай турабын. Эн Хонтаар улууһун Хадан нэһилиэгиттэн төрүттээххин, оннуттан кыра эрдэххиттэн хомуһу бэйэҥ саамай чугас доҕоруҥ оҥостон илдьэ сылдьаҕын. Хас ааскыттан? Мин холобура ытыс сымыытын туппутум номнуо хас 12 сыл ааста да. Мин бэйэм 11 сааспыттан оонньуубун. Уонна били любитель курдук буолбакка профессиональный соҕустук туттан-хаптан оонньообутум уже номнуо 12 сыл ааста. Кимнээх уһуйбуттара? Бастакы холонуубун бэйэм холонон көрбүтүм. Онтон буллаанан Татьяна Степановна Архипова диэн мин бэйэм фольклорум учуутала, кини буоллаанан илиибиттэн сиэтэн хомус алыптаах дойдутугар сиэтэн ыларын киллэрбитэ. Онтон ыла кынаттанан бэйэм Артист быһыытынан үлэлээбитим отун номнуо эмиэ 12 сыл ааста. Ырааппыт чэ. Дьэ онно билигин икки хомуһу кэтэн тураҕын түөскэр уопсай хас хомустааххыный? Ото уопсай киһи ааҕа да барбат ээ. Дьиҥинэн хас биирдии хомусчут буоллаҕынан ким хас хомустааҕын диэн хачча-бачча ааҕааччыта суох. Ол гынан баран быһа холоон биэс тахса баар. Тыы, биэс тахса хомустаах. тахса хомус баар. Араас омуктартан бамбуковай да буоллун, там муоһунан даҕаны, маһынан даҕаны барыта баар, алюминий даҕаны бааллар. Онтон бу буоллаҕына онтон бэйэм илдьэ сылдьар бу нууччалыы эттэххэ концертнай хомустар ытыска тарбаха баттанар. Ымыаҥ устар. Ымыаҥ устар хомустар бааллар аха. Аха, бу устарын билэҕин ду ханнык улуустар? Бу Намытаров диэн хомусчут хаҥа хомус ууһа саҥа тахсыбыт. Аха, урут буоллаҕынан Уйбаан Колодезниковынан оонньооччубут, ону хомойуоҕун иһин биһиги кэккэбиттэн туораан бу саҥа маастардары күн-түүн көрдүү сылдьабыт. Онтон бу Намытаров хомуһунан оонньоон көрүөм бүгүн. Эн пандемия кэмиттэн саҕалаан вайнер буолаҕын, уоннаттан үгүс элбэх сурутааччыны хомуйдуҥ, бары билэр социальнай ситиммитигэр. Уонна уопсайынан бу хомуһу даҕаны, ити артыыстыгын даҕаны киинэҕэ да оонньообуккун көрбүппүт, аны билигин детсад бөрөҕө кытта эмиэ киинэ устаат дьаҕыт. Итини барытын бииргэ тута сылдьар буолаҕыҥ дии? Барытын бииргэ тута сылдьабыт. Хайда үспэйдиигиний? Аты киһи бэйэтин идэтин таптыыр буоллаҕынан, киһи бэйэтин кэннититтэн туох эрэ суол хаалларыан баҕарар буоллаҕынан, киһи таптаан иэйэн-куойан бу сахам сиригэр, сахам дьонугар диэн туох эрэ айымньыны оҥорон таһаарыан баҕарар буоллаҕынан, киһи бириэмэтэ олох аттыы сүүрэр. Киһи санаан өйдөөбөт даҕаны дьон баа ыйытар ээ. Хайдах успевайдыгыный дииллэр да нууччалыы эттэххэ. Биир санаабар аһар оннук били тиэтэйэбин, ыксыыбын, ин курдук санаммаппын бэйэм үс сүрэхпиттэн иэйэн-куойан туран таптаан оҥоробун. Ол кэмҥэ өссө устудьуоннуу сылдьыбытым. Ол быһыгар устудьуоннуу сылдьа. Билигин да устудьуоннуу сылдьабын заочка. Билигин даҕаны дьэ. Бүтэрэрим номно балтараа сыл хаалла. Хаһыс курс? Мин уже төрдүс. Төрдүс буолабын. Дьэ уонна ол үлэҥ быыһыгар СТС ханаалга тиийдиҥ. Аха. Ол туһунан кэпсээ Антон бу бүгүн оонньуур айымньым ити Москваҕа улахан продакшнынан оҥорбуппут, Comedy Club продакшны кытта тэҥҥэ оҥорбут айымньыбыт буолар. Миэхэ кэллэҕим дии холобур музыкант быһыытынан ону этэллэр туох эбит интэриэһинэй оонньоо дииллэр буоллаҕа дии. Ону мин бу хомус диэн баар мин бэйэм харахпар сөп хомустан оонньуурбар саха били истээриҥ сөп хаҕаланытыгар саха дорҕооно киэҥ эйгэҕэ дуорайдын диэн тыллардаах сөп этитии тыллардаах эти аата саха ыччата бэйэтин сүрэҕигэр иҥэрэн туран этигэр хааныгар төрүт дорҕоону тута сылдьар диэн Оны ол төрүт дорҕооно били былыргылыы хаалбакка аныгылыы тэтимҥэ тэҥҥэ хаамсан умуллубакка күөдьүйэ турар диэн ис хоһоонноох айымньы буолар. Уонна кыра эрдэххитин дьэ аан дойду түһүлгэлэригэр элбэхтэ оонньоотуҥ уонна билигин биһиги Владимир Дорбидонтов тус бэйэтэ хомуска оонньуурун уун-утары көрүөхпүт. Онон кинини ытыс тыаһынан көрсүөххэ. Владимир Дормидонтов. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Не затушенный костер, окурок или спичка. Битое стекло, горящая трава могут вызвать лесной пожар. Находясь в лесу, соблюдайте простые правила пожарной безопасности. Не знаете, где найти тракторы и сельхозоборудование? Тогда вам в Саха спецтехнику. В Саха спецтехнике начались весенние скидки. Мы предлагаем вам тракторы на любой вкус. Сенокосилки, грабли, ворошилки и пресс-подборщики. Саха спецтехника ждет вас. Блес маҕаһыын тарбахтарыгар талааннаах иистэнэр хоруоҥканнан үлүһүйэр маастардарга аналлаах маҕаһыын буолар. Иис уонна хоруоҥка дьоҥҥо моториканы сайыннарар, ону таһынан эбии дохуот киллэрэргэ көмө буолар. Ыһыахха бэлэмнэнэр түгэҥҥитигэр Блес маҕаһыынтан араас табаардары булуоххут. Айар куккут кыаҕын толору арыйарга Блес маҕаһыын көмөлөһүөҕэ. Что ты выберешь? Зной пустыни или прохладу льда? Невыносимую жару или свежесть природы? Сделай правильный выбор с магазином кондиционеров «Имтек». Торговый центр «Палладиум», второй этаж. Телефон 25 29 95. Подберите очки, с которыми не захотите расставаться в салоне любимых очков «Луф». Пройдите проверку зрения у внимательного оптометриста. Выберите оправу и линзы под ваш стиль жизни. Салон любимых очков «Луф». Министерство экологии, природопользования и лесного хозяйства Республики Саха-Якутия информирует, в связи с обработкой очагов сибирского шелкопряда на территории Намского участкового лесничества химическим препаратом авиационным способом запрещается пребывание граждан до 15 июня, сбор грибов, плодов, ягод, лекарственных трав до 30 июня. Инструменты на все случаи жизни в 220. Сотни товаров для домашнего ремонта и профессиональной работы. 220. Якутск. Рынок строительный, третий этаж. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Виджа! Өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Туругур. Туругур. Күндү көрөөччүлэр, бу эбэҥкилии Эбэҥкилии. ырыаны истэн аастыбыти Сегундер диэн ааттаах. Бу Упсанан хотугу норуоттар ырыаларын сөргүтүүннэн уонна упсана бу хоту тиэмэтигэр кэнники кэмҥэ арыый да улахан болҕомтоҕун ууран эрэҕин диэн көрөбүтчэ. Аха, мен булланыттан бу тан хоту бу хаха диэн тугу дарарбаппын то дедакканы булланы те бу хибе бит дойду бихи манна олоробут бихитни кытта мен манна дьоннор бааллар аймактар бутулар олорон улан кинилер тыллара өстөрө када маана төшүгейин холора хестаҕа төшүгейин бүлүбүн бэйэм бэйэм Хэбилээн астынан хайыбынан эти Михаил Колесов диэн эбээн бытантайга хоруйааччы бар. Ол кини була хоһоонун булан ылбытым. Уонна эти ырыгынан таһаардым. Дьэ олус үчүгэй ырыа буолан тахсыбыт. Урут буоллаан атын киһи хоһоонугар били хайаабат этим. Онтон билигин буоллаана бэйэм хайдар дьинни киирэммин кэнники ааҕар аҕай буоллум диye урут кинигени да аахпат киһитим мен билигин буолан хэбилээммин тижарыгыр хадьабын оннуттан Михаил көрөр буоллаххына улахан махтал Ырыаҥ, ырыам, тылыҥ ааттаах. Өссө ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ дьолу үчүгэй ырыа буолан тахсыбыт. Онтон кыратык урукку кэмнэрбитин сэгэтэн ылыахха эн бастаан саҕалыыргар регги хайысхатынан киирбитиҥ, кимэн киирбитиҥ, онно бу бэлиэтээн этэр буоллахха регги диэн эмиэ этно хайысхатыттан биирэ буолар буллаҕа дии. Атым майгынныыр аха. Мен була билигин этэн этиэм бу бүгүн элбэх бааһаҥарыан иһиттим. Элбэх баайы дьону көрдүм. Олох ити эһигини көрөммүн сөбүлээтим уонна эйигин. Дьиздалах баарын үчүгэй баайта кэппитиҥ ити алҕаска мустубуппут диэн. Туох да ыал хоругу хуа диэн алҕаска мустубут. Итинник буолбатах ити барыта үһэттэн кэлэр. Эби киһи бээтинник хайдахтан алҕаска хатанар кыах ити. Эдьиий эппитин курдук барыта куйаартан кэлэр. Чыскыры эппитин курдук холобура. Биһи чыскыры дин эми эрдэ таман тугар үлэлээн көрүөхпүт эппит онон хаалаабыта дьыбыппыт онно бүгүн бу манна кэлэн туора таҕыста. Эн ырыаҕын иһиттим эми үрдээчү олуһун сөбүлээтим. Уонна тинник хахалыытыым бар буолан эрэр олус астык. Мин бэйэм истиэҕим хачайдаан эһигини. Уонна ити баарын ким эппитэ Дарбидонтов холобура хадар эттим Дарбидонтон бары өйдөөтүгүт оҕо сылдьармын хомусулбутум диэн эмиэ оҕолоҕоско буолбатах барыта куйаартан кэлэр онон буоллаҕына мин санаабар бу хотулууллуурум эмиэ хахылыыллыырым холобура барыта эмиэ бир этиттэри курдук киирэрэ буолар Ото бастакы ырыаларыҥ икки стиллээхтэр. Стиль оннук этэ. Дэгэрэҥҥэ майгынныыр билээммин оҥорбутум. Бэйэҥ дууһаттан сөбүлээн. Бэйэм дүгэрэҥҥэ майгыннатаммын онтон тупсан тупсан ларыйан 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 диэк. Онтон ырыа эн олоххор туох суолталаах? Ырыа мин олохпор мин олоҕум суолталаах буолар ырыаҕа араскыта. Мин олоҕум ырыа толоробун. Дьарыгырабын, онон олоробун. Онтон ол улахан куоластаах, улахан туох эрэ биримээннэ улуур ыһаппын диэбэппин, буоламмын хайдах атанарынан дьабын ди көтөн акка. Улахан махтал истээччилэрбэр оннуттан бар дьоммор. Ол да буоллар Саха сирин ыччата бары эн ырыаларгынан олороллор билигин уонна бу ырыаларгын хасыһан көрөр буоллахха, били тылларын өйдөөн истэр буоллахха, уус-уран тыллар дии уонна били сахалыы этитии курдук буолар буоллаҕа дии. Ата бэйэм соһуйабын онтон. Бэйэм соһуйабын. Ити хайдах кэлэрий? Уопсана ити иэйиэн хайдах кэлэрий? Суруйабын олорон бэйэм. Ырыаны. Онтукум ырыа буолаалар. Бэйэтэ кэлэр буоллаҕа дии чоҕуна. Бэйэм билбэппин онто суруйабын. Аны хо билим аннык холобура киһи идэлээх дии туох баар ханнык баар киһи идэлээх холобура быраас идэлээх киһи бар музыкант идэлээх киһи бар удаҕан идэлээх киһи ким ханнык бар идэ бар ону булана мин холобура хатаабаппын бу холобура быраас идэтин өйдөөбөппүн эме хайдах оҥоһулларый диэхини бырааска холобура борустой булла кини ханаата миэхэ эмиэ холобура борустой курдук Тулуруйабын диэбин таххараны дьоннор аҕаллар аны. Эс просто баабыт. Хайдар Онтон бу маннык ханаалар кэлээчилэр дайыха арай ырыаһыт буолбатаҕым эбитэ буоллар туох буолуом этэй Ырыаһыт буолбатаҕым эбитэ буоллар нараска да ким да буолуом этэ. Эмиэ үөһэттэн ана анаабыттар дии саныыгын? Анаабыттар дии санаабаппын, анаабыттар дии санаабаппын, ону чахчы билэбин. Мин холобура ол эһээм, хос эһээм барар ыһыттар этэ буолла. Мин даҕаны тамаһым ыраах ыппат. Онтон билигин дьэ сахалыы ырыаҕа киириэххэ, билигин холура олус элбэх ырыаһыттар бааллар, олус элбэх ырыалар айылла-айылла тахсаллар. Оннуттан билигин уопсайынан бу саха фольклора, саха төрүт ырыата били аныгылыы тэтимнээх ырыаҕа олохсуйан бэйэтэ туох курдук буолла дьэ? Аныгылыы тылынан эттэххэ тренд курдук буолла дьэ. Биһиги фольклорбут хэп, биһиги музыкабыт, биһиги тыаспыт, биһиги ырыабыт. Биһи фольклорбут бастатан туран этиэм кими да хөргетихпин баабаппын гынан баран та биһи фольклорбут Иванушка дурачок буолбатах хата. Марфушенька душенька буолбатах биһиэнэ дириҥ. Дириҥ эбит. Ол иһин буолан оттон мин санаабар онно иитиллибит дьоҥҥо өйдүүрэ ыраах ыарахан буолар. Ол гынан батта бэринимэ диэхпин баарым. Бишен ба фольклордаах биһи дириҥ баай оннуттан бу маннык дириҥ ис хоһооннооҕу тэтэбин дии. Пушинка душинка өйдөөбөтө буол. Кырдьык ис дириҥ ис хоһоонноох диэн ити олох сүрү сөпкө эттин диэн санаалаахпын эми эйин санаар сөбүлэһэбин. Онтон билигин холобура ити аныгылыы музыканы холобура ыччат истэр буллаа дии. Уоннаттан ол саха төрүт ырыатын бу холобура аныгылыы музыкаҕа бииргэ холбоон ситимнээн таһааралларын эн хайдах көрөҕүнүй, төһө сөпкө гыналларый, туох сүбэни этиэҥ этэй, баҕар туора атын санаалаах. Билигин буолана мин итинэми хөҕөҕөй көрөбүн, билигин элбэх киһитин күлэлиир буолла. Элбэх музыкант хахалыыга талаһар буолла холобура. Ити буоллаана этэбин биһиэхэ өбүгэлэрбит гыналлар. Бу хара хордоохтор тылларын үөрэттиннэр, хаатар маннык диэннэри биэрэллэр буолаҕынан буолла кытаатыҥ, дьарыгырыҥ уоннаттан кими даҕаны туохха да үөрэппэппин эрээри эдэр ыччакка тиэмэтэ үчүгэй батык үлэлиһи дьаат. Ити улахан улахан ситиһи. Хас биирдии эһиги ситиһиигит, бу хас биирдии хаха ситиһиитэ дии. Ити буоллаҕына бу бүтүн биһи халыҥ аймахпыт хаха диэн омукка күүстээх тирэх буолар. Онон кытаатыҥ. Уонна бу бүгүн манна муспут НВК каналга уоннаттан бу маны тэрийбит дьоҥҥо бука барыгытыгар махтал. Олох бу маннык киэҥ хамсааһын буолла диэн атым кэдэр. Улахан баай туох буолла уонна Чэ, инник курдук. Тугу да эппиэттээбэтим да бар. Саамай сүрүнэ бэйэҥ санааҕын эттээх. Ол биһиэхэ олус диэн күндү. Онно ити Новая звезда диэн проекка кытта сылдьыбытыҥ Москваны көрбүтүм. Билигин Москваттан кэллим эмиэ. Даҕаһа кэлбит миссис Якут, эй, миссис Якутия, миссис Россия бараммын ыллаан кэлбитим ити хаҥарым. Хаҥардылар, хөбүлээтилэр аҕай. Оннуттан билигин бу Санкт-Петербурга барыахтаахпын. ПМФ Индия тухары болар кытта барыахтаахпын. Саха ырыата тойуга бу Арассыыйа таһымыгар дьэ таххан эрэрин биһиги бэлиэтии көрөбүт. Холобура биир оннук холобурунан эн буолаҕын ыныраа тиийэҥҥин көрдөрөҕүн, бэйэҥ ырыаҕын тойуккун уонна бу аныгы тэтиминэн буоллаҕа дьэ. Онно дьоннор хайдах ылыналлар эбитий уопсана бу саха тылын түһэн тириэргииллэрий? Саха тылын да Оттон өйдөөбөттөр ордук курдук ардыгар. Үчүгэй бааттан ылыналлар тыас курдук. Үчүгэй дии. Ол ордук. Оттон маннык улахан сир, улахан аан дойду бу аан дойду ырыата холобура биһиги бэйэбит оҥорорбут ис хоһоонун өйдөтө сатыахтаахпыт. Биһи бэйэбит өйдүөхтээхпит. Биһиги бэйэбит истиэхтээхпит. Хахалар. Оччоҕуна атыттар Оччоҕуна атыттар өйдүүллэр. Кинилэр өйдүүллэрин аатын хатэбин дии. Аха, Марфушенька, душенька. Ото холобура казахтар бэйэлэрин төрүт дорҕооннорун туттаннар нууччалыы тиэкиһинэн ыллыыллар. Дьоно холобура сахалар эмиэ оннук гыннахтарын арай. Итиннэ буолан ата мин арыча аһаҕас буолум. Бастатан туран буолан ити барыта улахан продюсерскай үлэ. Хаччы эргиирэ буолла дии. Барыта продюсерскай улахан үлэ итиннэ буолан ол казах омук ураты талааннаах буолан итинник таҕыста диэн буолбатах итинни сыыһа өйдүүллэр дьоннор. Онно бэйэтин тыаһынан бэйэтин айаҕын хамсатан буолбат. Ити барыта улахан хамсааһын буолар. Ити буоллаҕына бэйэтин омугун таһара. Онон буоллаҕына эһиги эмиэ хайдах эрэ гынаҥҥыт такка хатааҥ, биллэ хатааҥ, дэлби кыттан иһиҥ онно манна уоннаттан Шей буола барыта. Оччоҕуна ханнык баҕар саха ырыаһыта баҕардар эрэ бу Арассыыйа уонна аан дойду таһымыгар тахсыан сөп. Тахсыан сөп. Этим дии ханнык баҕар омук тахсыан сөп. Онно киһиэхэ барыта баар буллаҕа барыта иһигэр сылдьар. Барыта иһигэр сылдьар уонна буолан оттон Өйөбүл бу. Саамай сүрүнэ өйүөхпүтүн наадырыһыттарбытын. Дьэ уонна билигин олус үчүгэй ырыаны биһиэхэ билиһиннэрээри олороҕун. Чээлэ күөхпүтүн күөхпүтүн көрсөр, уопсанан бу ыһыах ыһар дьороманы көмө чугаһатар чугаһаан иһэр уонна оһуохай тэтиминэн бүгүҥҥү биэриибитин Киджа ырыатынан. Уонна аха бу баны махта Саймоҥҥа махталлар ба. Режиссербут. Режиссерга махтал лох. Үчүгэй хамсааһын оҥорбуккун. Уонна бу улаатан иһэ диэммит эрэнэбит. Музыканнабыт элбээн иһиэхтэр диэммит эмиэ итэҕэйэбит эптэ. Обойгу түөхтэрдээн таптыыр иһинним нума. Махтал. Дьэ, уонна ырыабытын истиэххэ, букка бары оһуохай тэтимигэр киириэххэ. Мин да оҥолуйар омугум ойон туруоҕа турдаҕа Уот иннигэр аҥааталааска туойбут урааҥхай тойуга Ураты иэххэ чуоххайа аар сааргы аатырыаҕа Аан дайдыга ньиргийиэҕэ Эдэр ыччат тутулун тутуоҕа Өссө да урааҥхай аймаҕы уһуоҕа Өбүгэтин үгэһин сөргүтүөҕэ Өссө да урааҥхай аймаҕы уһуоҕа Оһуохайдаан ойуоҕа Оһуохайдыыр оһуохай Аһыакайдыыр аһыакай Чайыгара чакайдыр Ойдор ойон иһиэҕин Эллэйэһин саҕатын Этиллибит тыллары Этэн тыынан иһиэҕин Оройуттан тутуоҕун Ырыастар кэлбиттэр истиҥ аҕатта. Оһоҕайда бакытта. Оһоҕайда. Оһоҕайда турун бары. Би барбыт, би сирбит, би байбыт, улуу дьоммут, номох буолбут хорсун аҕалар хаалларбыттар хоһуун ааты харыстыахха бэлэхтэрин, көмүскүөххэ омукпутун, тилиннэриэх үтүө аатын туругурдуохха кэнчээрини. Урааҥхай омук уһуохтаах тутулун тутуһан биэриэҕим, уйулҕатын таарыйан, өбүгэм тылынан туойуоҕум. Урааҥхай омук уһуохтаах тутулун тутуһан биэриэҕим, уйулҕатын таарыйан, өбүгэм тылынан туойуоҕум. Ойдом турар омукпун, өбүгэм тылынан алгыаҕым, хомоҕой тылбыт хойдо турдун, Сүтэрбиппит хайырый? Оһуокай диир оһуокай! Эһиэкэй диир эһиэкэй! Чайыҥара чакайдыр! Ойдор ойон иһиэҕин! Эллэйэһэбит саҕаттан! Этиллибит тыллары! Этэн тыллаан иһиэҕин! Хомоҕой эһэбит онньуутун! Оройуттан тутуоҕун! Эллэйэһэбит саҕаттан! Этиллибит тыллары! Этэн тыынан иһиэҕин! Хомоҕой эһэбит онньуутун! Оройуттан тутуоҕун! Махтал. Киджа! Махтал болуктун бүгүн кэлэн ылдьытаабыккар. Күндү көрөөччүлэр, манан уонна биэрии музыкальнай таһаарыыта быйылгы айар дьылын, ол эбэтэр сезонун түмүктүүр. Бу күннэр тухары биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар улахан-улахан махтал. Аныгыскы сезоҥҥа көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолуҥ, өссө төгүл самаан сайынынан! Уонна